Cara tamak kadu to kato. Ada usaha saya tamak kadu nyam to kapi. Bangkai to. Jataran pada ko na tamak khadi lege abe to ko. Itu bina. Jodi namro. Sagenasa. Jodi namro. Ada usaha saya tamak khadi nyam to kapi. सदस्य निस्ताबित जाए तो आड़े उचरा से अब तैयार करते जुपे चेदा से अब नेता बड़ा नेत्री बीरबा अंगा अधिकारी दाम खान के जुपना है आड़े उचरा से अब तैयार करते जुपे মোটরসাইকেল রেখেছেন ওনাদের উদ্দেশ্য বলছি আপনারা গাড়িগুলো সাইড করে আমাদের সংস্থা ডাকবে আপনারা গাড়িটা দয়া করে সাইড করেন আপনাদের কাছে বিশেষ রিকোয়েস্ট দর্শক বিন্দুর কাছে আমাদের অনুরোধ কমিটির পক্ষ থেকে দর্শক বিন্দুর কাছে অনুরোধ দয়া করে রোডের উপরে গাড়ি রাখবেন না কারণ আমাদের আর কিছুক্ষণের মধ্যে আমাদের নেত্রী আসবে দয়া করে আপনারা রোডের উপরে কোনো গাড়ি রাখবেন না Samang re andi ke do ka to sebore si side tabe chena se boro mene tin rohe kana aro jaga ke short jong gaya ona ka te ke saap onde khona ara dhara se chalate jai mande ko bildur ka ko ka to na khud na color pe do ka to kichu side pe boro mene tin rohe se mere kana chena se jaga short jong gaya ona ka te ona betul betul tahu emak kau Jumpi nebram arthage nasa tamak kali cara gitu tahu kata ada serai jumpi Jumpi nebram arthage nasa tamak kali cara gitu tahu kata ada serai jumpi Tarakan bangke abis jar ini mana ada usaha saya node istri kamar ini juga jadi saya tunggu orang ini tim itu saya karena tunggu abis salah ko itu galmarau lagi.
ব্যবস্থা আমার গাড়ি আর যদি দরকার নাটক করা যায় অনেক খুবই
Halo, jahai itu sangat disempurna. Nito poro bene, dol bene itu. Apa itu ada usul rasai? Nai, bende nak cocok di tim pada jamrut bena to. Onare paro motor be. Kita se ono no kai jaga sonyo kia. Ona katit be liru kana. Bende nak cocok di pada jamrut bena to. Ona ke jala sabun be. Jadi onde purun dolar itu, ona putalar ya, oni itu api orang beri di dia. Jadi mais itu, ona putalar ya, bilpur asam dolar itu, oni jadi kita ikan itu jadi api ni orang kan itu beri di dia pe. Kita se onde aleren orang menetin pro. Enak kali ya, ona katite, saya kata nuni beri di dipe. Moro PM Rom, Arfi Basta, uni ke, bawa itu tukar di nana pun paro.